No nii, teeme siis üle pika ja ühe väikse sellise eestikeelse video ka. Mänguhäälega päris tugevalt vist siin sees. Checkime, mis siin maailmas toimub siis. Kus mu kõik küünad on ära kustutatud? Näe, juba tuleb sellest. Öösel tulevad zombid välja, see on natuke nagu imelik mäng küll, aga päris huvitav. Vajab piisavalt siin närvi ja toob väljakutseid nii, et vähe ei ole. Näe, järgmine taimas. Tegelikult tuleks pistin vibu alasta, see oleks poole lihtsam. Vaatame, palju mul nüüd vibu nooli on. Tapan need ära. Aga siin on niimoodi, et sa kaevad ja maa alla ja avastad kogu aeg hästi palju relvasi. Hästi palju suhtseid kõramuse. Avastamiskohti on, et see ei ole nii, et saab nagu kiiresti otsa, päris olid siis vibuga. Nii, ja me checkime paneva kõrviti maha, siis meil ka parem käia. Käi pimedas ringi, mitte muffiga ei näe. Näe, siin ma olen ehitanud kõik augud, mis on siin kaevatud, minu kaevatud augud. Tegelikult me džungli üles otsime, see on nagu mõte, et oleks džungel. Näe, siin on üks spetsialist. No tšau, mis on mõelnud siin? See on erinevatesse kohtesse. Maja ehitada on ju. Squirrel hook. Kas mul on nüüd hook olemas või ei ole? Foxtail. Mul ei ole foxtaili vaja. Jaa. Oota, aga kas mul on hook või ei ole hook? Oota, mis siin on? Helmetid on ju. Ja mul ei ole hooki. No kostame siis hooki. Aa, ma pean selle kätte panema. Okei. Siin mul nöör on ju. Proovime korra selle ära. Kõige. Näe, igas tainad tulevad öösel taha. Nahka pista. Ui, joh! Ei, kuule! Jopskin. Aga siin ei ole nüüd lihtne tapma. Lendavad silmad ja asjad. Come on! Kuule, aitab sulle küll nüüd sulle ära. Nii. Nii. Noh, hook. Tööta nüüd. Kuidas see hook töötab siis? Näe, täht kukkus alla. Tähti saab võtta. Tähed toovad sulle mana. Või siis... See hook siis praegu olla. Või mana või siis... Oi, kui palju teid tuleb siit. Kuulge, spetsialistid. Miks teid nii palju on? Kas te... Oi, joh, ei tii. No mida? Ma tšekin, kui palju neid on, noh. Ma pean nüüd kõik ära tapma. Oh, ei nii, aita, kõrge, tulge, kõrge. Spetsialistid kõrge. Enough. Jaa. Muidugi mõligi. Näe, juba järgmine tuleb. Staru, no ei anta rahu, no ja vaata nüüd. Annaks rahu, ei. Kogu aeg tuleb juurde. Ei saa oota, täiesti crazy ass, noh. Nii. Ma ei tea vahel palju mul nooli on. Okei, nooli on, väga hea. Me leidma džunglist ühes juhuse mingisugust paar asja, mis annavad meile võimaluse teha jojo. Ja jojo on siuke hea relv, saab vahulikult siin toimetada. Aga... Ei ole veel seda saanud neid juppe, et seda teha enda. Mängu alles mänginud võibolla siin mingisugune, ma ei tea, paar päevakest mõned tunnid päevas ja see on alles natsuke algaja. Algus oli ka päris raske ikka ja võtab ikka päris närvi kohal. Aga nüüd hakkab nagu vaikselt aru saama, mis siin tõen. Ja nendest asjadest saab väga heid nooli teha endast tähekestest. Näitan sulle, kus see siin on, et siin on see meisterdamispink. Siin kuskil nooled.
teeme natuke tavalisi nooli ja siis teeme chester arrowsid. Aga ta ei taha teha praegu, ma ei tea miks ta ei taha teha. Haloo, kuulge. Aitab mind teist küll, ma tahaks nüüd tundele uued nooled teha. Ärge segage mind palun kogu aeg. No. Nii. Sellele ka. Oh, süda, süda. Oh, elu, palun muud on elu, jah. Jam, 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 jam. Nii, jääme siia, jääme siia. Kuulge, oh, jorsid, aitab teid. Mul on juba villam. Saate, kas mõistate mind või te üldse ei saa aru, mis ma näin siin? Nii, nüüd proovime teha. Selleks on tavalisi nooli vaja. Plus. Korras valmis. Mõned chester nooli valmis. 20 chester nooli jaoks on ühte seda tähekest vaja. Tavalisi nooli. Ma tulevad ära. Sa näed teised tulevad, ma ei jõua siin. Kui üüd otsa saab, näe siin liigub kuu. Kuu jõuab nüüd teisele poole sinna sellesse. Ekraani otsa, siis tuleb päev, siis kaovad zombid ära, siis tulevad ainult mingid limapallid ja mingid teised tained. Nii. Ma ei saa kohalt minema seda kohalt. Mingisugune asi on siin, vaata. Demon Eye on sattunud vee alla kuidagi. Ma ei saa, kuidas see võimalik või on, just ma ei saa aru, aga... Ja veel saab chester arrowsid teha. Väga hea. Oi, nüüd teid on vahepeal juba nii palju see tulnud, ma ei pannud tähelegi. Kõige spetsialistid aitab. Silm tuli siia ja joh, sai siia. Mugu. Die already. Ta vast meil inglise keeles videoid, aga siis ma vahel teen. Eesti kõige ka. Nii, jälle üks siin, kuulge. Kujutate, kas te saate aru ka, kui palju mul need nooli läheb praegu tänu teile? Mul ei ole teid nii palju vaja siia. No nii, saate, mõistate mind või mõista. Kas te ei saa aru üldse, mis meile räägin? Nii, tavai, lähme edasi. Vaata, me hakkime seda natukene edasi. Täht, ma pean selle tähe siit ära, kui midagi ei ole teha. Tähekene on hea asi. Vaata, praegu ma teen 16 ja 17 damageit. Huba! Hiipan välja. Aga... Kui alustad, siis teen 4 ja 5 mingi ülinõrkaad. Jaa, okei, ma olen edasi, ma ei hakka siin teiega venitama. Ma olen varsti kohal. Saan ma alla minna. Näel üks täht, väga hea. See hääl, see tšk, see tähendab seda, et mul on ühed puutsad jalas. Siuksed puutsad, mis annavad mulle natukene kaktust, et saab ehitada platforme. Puutsad annavad võimaluse kiiremini liikumiseks. Peaaegu oleme kohal, ma olen just vas. Saame maa alla minna, siis neid tainad tuleb vähem kui vastu minna. Kulge, haloo, spetsialist. Ei, ma ei saa siin tulistas, mul ei see ette. Imelik koht. Siin meil on elud näed, eks ju? Elud, mis näitavad, millal saab kuitu oled ja millal mitte. Oba ja jess, lähme taas siit. Ja, näe, siit lähme. Okei. Selle kõik need teed näiteks siin on ise kaevanud seda aru. Kõik need augud siin. Ah, siin on ukse. Kui vaat siia jäämegi, teeme siia ühe. Ma ei saa mingi tool olemas. Teeme siia ühe crafting stationi. Nii, hopsti. Ja nüüd teeme crafting. Kui sa teed crafting stationi, siis nüüd. See on crafting station valmis. Võid teha tavalisi nooli. Ja siis chester nooli. Oho. Siis palju neid chester nooli, väga hea. Chester nooled on väga head asjad. Selle siia saab alati ära joosta. Näe. Kuule, kas seal on? Mingisugune... Kes see? Aa, see on see mingisugune. Ma olen ühe korra seda näinud seda spetsialisti. No tule üles siis. No ei tule. Lihtsalt ei tule. Sa tahad, et ma hüppan sinna alla? Oo, ma tean, mis ma teen.
aa okei okay. Ma mõtlesin viskan sulle pommi. No peangi viskama sulle pommi kui sa seal niimoodi jõnksutad. Tuleb lahvata nüüd. Oh yes. Aha, nüüd tuleb. Väga hea. Harosh. Siin ma olen ennem käinud, siit ma olen teinud tee, nagu sa näed. Ops. Siia ma ei ole käinud. Näete, saad panna mõned. Näe, mingi orav sai sisse kuskilt. Siis saab kaevata niimoodi. Ma olen üli lahe. Me ei pole piisavalt tugevad kirvest, me ei saa mis siit ennast läbi kaevata. Misugu tunne või saame? Ei, ei mahu, jah. Ja küll. Ja küll. Kuule orav. Mis sa möllad siin? Oi, joh, Heidi. Nüüd me saame ehitada kähku endale selle, et kui see nüüd siit alla kukub, et ta siia meie juurde juureks. Sest ma ei taha praegu, et keegi tuleb. Kui nad siia kukuvad, siis nad ei saa siit vahelt läbi kukkuda, siis nad ei saa mulle nagu haiget tegema tulla. Ma saan tulla seal. Me vaata nüüd, te mahusid, ei pressi siit vahelt läbi ennast. Selle mängumus mulle väga meeldib see, et sa saad sa saad kasutada ära või on siis keskkond, environment enda kasuks. See on mingi hea seen. Green mushroom. Ma ei tea veel, mis ähed siin meil, kus on kasulikud ja kui kasulikud. Aga mul meeldib suga vaiksed, rahulikud. Tegeled kaevad endale siia. Ära ütle, et siin tuleb ka see kivim vastu. No mida. No. Aga vist ei tule kõik igale poole. Tõmma tšekin. Ja need. Näe, saame ikka edasi minna. No väga hea. Pean üles leidma džungli, nagu ma pole siin džunglit näinud ja džunglis on mingisugused tegelased, keda ma pean ära tapma, et teatud mingid materjale saada. Ma saan selle jojo enda ära teha. Nagu jojo on sükkästi järel. Oh, näe, siin tuleb näed materjal. See näiteks on nüüd siis copper ore. Sükkased materjal on väärtuslikud, need on vaata kaasa võtta. Ja mida mängus edasi jõuad, ta rohkem saad paremaid asju. Teha endale. Nii, paneme siit kinni, et keegi siit läbi ei tuleks. Vahepeal, kui me kaevame. Tuleb ennast turvaliselt tunda. Päris kaugel oleme juba ennast kaevanud. Vahepeal võib vesi vastu tulla või mingi asi. Ei, ma lõpas siia, panen sinna, jah. Näe, lõhkusin selle. Ühe torchi ära tõrviku enda. Aha, kuskil on keegi mingisugune spetsialist. Päris sügavale kaevand juba. Ei ole siin. Näe, vaata, kui ma poleks nüüd siia ehitanud seda, siis see tainas oleks mulle siin kalle tulda. Alati tuleb persealune kindlustada. Ei oleks mingit jama. No, siis me nüüd hakkame jõudma omadega siis. Siin on keegi, keda ma peaksin kartma. Aha, siit me saame läbi. Okei, okay, that's good.
me ei tea, kas seal on... Aha, näe, ma juba nägin. Keegi ikkagi liikus sealt. Viskame tale pommi sinna. Mida helli. Mul on ühe pommi veel visata. Tahaks, et see pomm sealt alla läheks. Väga hea. Oi, kui hea plahvatus nägid. Täitada pael, kui hea plahvatus. Väga hea plahvatus. Üks plahvatus mulle väga meeldivad. Mis mind aitavad elus edasi. Hopstigi. Alati tuleb panna tõrvikud maha. Sest... Me saame ehitada siin endale tee. Noh, ehitanud. Ei taha ehitada. Üldse taha ehitada. Miks? Ma ei tea. Mis toimub? Kuule. Ja küll. Teeme trikki uut moodi. Ehitame endale nöördee. Uss. Näe, siuke uss on. Vaan tõrviku maas, sa näed paremini. Kohe tuleb mind lööma. Ja siis ma saan tere pihta mõnna. Ai, ikka veel ellu veel. No tule korra veel. Ma ei näe, kust pootu mingi tuleb, eks ole. Tuleb minu pihta ja siis ta saab pihta sellega ka. No, sul on nüüd väga hüline. Nii, see läks hästi. Oh, näe, siin on vesi. Kui me nüüd selle näiteks läbi kaevame siit, siis juhtuda see. Me upume ära. Siin on kõik. No, nüüd on huvitav, et kuhu me lähme. No lähme alla. Oo, siin on, ma juba siin näen, mis siin on. Siin on hea asi. Siin on pakkunud, et see on metall. Niimoodi sa pead leidma endale maalt. Metalli. Iron ore oli, jah, oli jah. Näe, ja seal on mingisugune see. Ai, joh, Heidi. Taks selle pihta saada selle pallikesele. Näe, siin on all on neid silverit või see oli hea asja. Ja pool tuleb panna. Teeme nii. Dirt block. Stone block. Alt tuleb uurida. Et vahel võivad olla siuksed blokid on ka trapid. Lähed. Astud ja siis näe, nüüd tekis siia üles siukene avavus on ja võime seda ära katma. Sest ma ei taha, et keegi mulle siit vahepeal kogemata kaela hüppab. Me oleme natuke turvalises. Nii, vesi jään ja pressime siit natukene alla ennast. Vaata, mis saab. Sest veest mööda minna, äkki mida õnnestub. Selles mõttes mulle meeldib see mäng, et sa lähed nagu sügavamale või kuhugi ja siis kunagi ei tea, mis jama sind sa tees sootab. Aga varsti ei saa teada. No nii. Siin saab mitmik mängu ka teha, et mitmik siin mängida. Näe, ja tulebki juba järgmine spetsialist. Kui ma poleksin siia nüüd pannud endale seda junni ette, siis see tainas oleks mulle siia tahtnud kalla tulla. Ooo, no siis silveroor on väga kasulik asi. Hästi, hästi teha. Ma pean natuke koguma endale, siis saab edasi. Näe, siin on kuskil on vesi kuulet. Vesi. Tavai, pressime siia poole.
Kui me lähme vaata järjest niimoodi alla poole, siis iga korra, kui tekib selline avaus siia, see on ohtlik sellega koha pealt, et keegi võib nüüd ülevalt sulle kaela sadada, et paneme siit kinni igaks juhuks. Näegis seal alla. Näe, ja tuligi. Nagu ma räägin kohe, nii ongi. Vaata, mis me selle pihta saame niimoodi. Jaa. Okei, noh, seegi hea, et see spetsialist siit meile nüüd kalla ei tule. Siin on vesi. Läksime vaatama, kas me saame siit veest edasi. Mõtutame. Oh, nüüd me vee sees, näe. Sealt läks alla. Joh, vaidi. Kui me kallame siit selle augu ära, siis see vesi võiks sinna minna. Näe, vesi õhksab otsa, no on vähem õhupa siit välja. Teeme augu niimoodi, et äkki siis see tasakaalustub see vesi. Me sealt edasi kaevata. Näe, tasakaalustus natuke. Siia ma arvan, me saame panna. Näe, saamegi. Siit saab edasi kaevata. Pimedas oma otsaga. Tuleks kuidagi niimoodi, et ma saaks siia tõrviku panna. Järgmine vesi küll. Aga siin nüüd siivist tuleb pehmem kivil, ma vaatan. Ma kaevan niimoodi, ma ütlen siia väikse augu. See on üles ja toole kaevata, nagu vaatan. Oba, olemas. Huh. Ja nüüd see spetsialist on seal oma ette väikse pressib seal. Ma kaevan siit edasi. Ja vaatan, mis saab. Siis kui jääb siuke, aha, näe, siin on, siit saab alla kukkuda nagu kuhugi. Ma panen selle igaks juks praegu siit kinni. Siia ei tuleks kedagi. Ja siis me saame siit alla poole minna. Kohe liigume edasi, vastame hõlmine sõnumine. Mõnus muusika on siuke natuke nagu siuke nagu tehnoloogiline või kuidas seda kohta on. Ei ära pane siia neid tõlvõike nii palju, pas siia üks. Oh, kuule, vaata, mis siin ta on. See on päris ohtlik värk, teeks hoopis niimoodi. Vaat siin on nüüd niimoodi ka, et kui sa alla kukud,
sa alla kukud, siis võid päris palju valu saada ja siis on ka... Aha, ja mis siin toimub? Ja nüüd kui me oleme nii all vaata jälle, siis siin võivad mingist hetkest hakata tekkima ka uued need tegelased. Ja siin on mingit väärtuslikku kraami. Blue jellyfish, kaks need. Mõtlen nagu selle, et kus me selle vee siit ära laseme. Ja iga kord kui me kaevame, vaata, siis see vesi nagu läheb alla poole. Kui siit tuleks nüüd mingisugune auk, kui me saaks selle vee ära juhatada, siis oleks, me saaksime selle passu siin tühjaks lasta. Ja võt siis. Siis on need jellyfishid asjad ära eemalda. Siia tõrvikuga. Näen ikka kõsideks jaukumalt hoopiski. Kaevame siit läbi hoopis. Paneme siit ülevalt tee kinni. Sellepärast, et kui mingi spetsialist siit ülevalt meile kaela kukub, siis see ei ole üldse hea. Paneme siia ühe selle. Kui praegu mind teile see vesi siit kaela tuleks, siis oleks päris hapunud. Aga kaevame nii, et ei tule hetkel veel, enne kui me leiame selle veele ära mineku võimaluse. Äkki me leiame. Sest vee alt meil ei õnnestu väga teda tulistada libu ega millega. Ja kui me selle vee ära juhime, siis on hoopis teine teema. Näe, silverit saame siit. Johaidi, see on küll jaudis, kuule. Leiaks on mingisuguse üks augu, kuidas selle vee ära juhtida saaks. Oleks äge. Järgmine vesi tuli või? Näita. Ongi. Ongi, siis nüüd mõpis nii vaata. Näe siin. On siuke koht, kuhu saab. Ja oot, pane siia see. Mis siit ära juhata selle vee. Või ma ei tea, kas saab. See on siuke tricky question. Millegi pärast näen, et seal all on midagi head. Taks kangisti sinna minna. Ilge soorma. Näin, ma olen vee all vaata kaevanud. No, jälle mingi väljakutse moodi asi. Teen siia. Kõik ära rõhunud, siit pane siia üks tõrvik. Voh, näe, kivi sisse meid põksti. Üks on mingi tühimik tekkida, kus ma saan selle vee ära juhatada. Oho, siin tekibki näe. Näe, läkski ära. Väga hästi. Ega ma peangi varsti panema selle seina selja tagant kinni, muidu tuleb meil järgmine mingi spetsialist. Oh, näe, vaat siin ongi see, kui see vesi saab minna. Ja leidsimegi lahenduse. Ja ennem. Tuleme vaatama, mis seal all on. Ma panen korraks selle siit selja tagant kinni endal. Siin see väiks platformi. Seal on mingi spetsialist. Ja siin on väga häid kivimeid. Okei. See mulle meeldib. Lõhkusin ise oma tõrviku ära. Me selle ära ja siis on oi, mis siin on mingi nii head kivimeid.
kui ma olen... Oi, kus ma kais puitan. Nüüd võtame need tivid siit ära. Näe, vaatame siin. Oi, platinum oori. Nii palju, issand, I love you game so much. Sellist, niukst kogus platinumi leida on ikka nagu väga hea tunne. Väga fine. Selles saab siukse igast häid asju relvasi teha endale. Armoreid ja kõike. Nii palju leidsin praegu korraga. Oi, Toivo. Näe, mis siin on. Võtame siit ka ära, mis siin on. Iron ore, okei. Nii. Tegelikult peaks keegi peata neid videod veel lõikama, eks sealt nagu väiksemalt, et ei tule nii pikalt. Aga ma ise tõesti ei viitsi kunagi seda teha. Ma panen nüüd siit ülevalt endale kinni. Kuule, ole nüüd täitsa. Aga sa sinna ei tahagi panna. Eriline spetsialist. Järgmine sai. Järgmine kala. Kas juhtima võiks selle vee sinna? Võtlen, kas ma viitsin üles tagasi minna ja teha ära seda vee äravoolu sellist ei viitsi. Paneme siit korra edasi. Aha. Siit tuleb vesi või? Näe. Me võime selle vee... Okei, me jääme siia vee alla ise, kui me nüüd seda trikki ära teeme. Järelikult. Ei ole see päris hea mõte, ma pakun. Pressime ennast see üles tagasi. Ja väikse köie. Jah, tee. Mine. Mine! No siis ikkagi lähme laseme selle vee ära. Lihtsalt pulli pärast, nagu öeldakse. Hops ja hop. Hop, see kõva hüppa ei oleme. Nii. Siin vees on ka midagi huvitavad. Näe, võtame selle veesid ka minema. Pum. Nii. 7 oli see number, jah. Teeme endale kõige üles. Noh, see vesi on tühjaks läinud, näed. Polegi enam seda. See on kõige kurb siis. Noh, näe, sookseb vesi tõjaks. Äge, jah. Nii, noh, vaatame, mis materjali siin pakutakse meile. Iron ore, okei, cool. Tämme selle siit ära ilusti. Ma ei kujuta ette, kui kaugule me siit lähme, palju see seda vett nüüd sinna siis äks jäi. Iron ore siia palun. Us. Nii, ta ei tule. Näe, tuleb, näe, us on seal neid, jah. No, tule. Aba. Tule veel. Pane see tagasi, aga lõhu ära oma tehtud asja. Noh, uss. Tule. Aba. Korras. Gun. Vedas. Nii. Ei, ära võtta see torchi siit ära. Ära võtta seda torchi. Lähme siit hoopis paremale poole siis, ma arvan. Me siit paremale poole. See on paremale, lähme. See on nagu see crazy raadio. Paremale, lähme. Kollasama ajavõrust keera paremale.
oi-oi-oi, tulevad need ja tšau. See mingisugune fairy või selline mõnus siukene. Tema näitab tavaliselt, kus on siuksed südamed, et saad elu juurde või mingisugune väga hea asi. Vahel tullakse sinu juurde, juhendatakse sind, kuhu minna. See on nagu äge. No, pullakene, kus on meid viid? Mis siin on? Siin on mingi uus materjal või? Maadblokk. Oho, siin on vesine. Oi joh, ei tiime, pandki vett algul tähele. Näe. Tahan siia panna, aga siin on veel vesine. Lasme selle veega välja siit. Oi, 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 kui palju vett tuleb. Joh, ei tiime. Nii, ma tahaks nüüd näha, kuhu see feeri mind viib. Siin on päris palju vett. Aa, siin on üks see tainas. Nii. Lähme siit üle. Ta umbes käib muga kaasas kogu aeg niimoodi. Ja siis nagu tahab näidata, et mine üles see hoopis. Okei, lähme üles, ära muretse, ma kohe tulen sinuga. Siuke huvitav spetsialist on, näitab sulle teed, noh. Nii, nüüd me peame üles minema, siis me peame tegema kuidas? Me tegema mingisugused platformi endale. Me oleme siia vahepeal mõne tõrviku ka, et me näeme. Ooo, mis seal on? Nii. Tai. Hoo. Siin on mingit kõrdi stappi ju. Ettevaatlik olla, siukses kohtades alati on võibolla igasugust selliseid. Näe, ta on praegu seal üleval kuskil. Kuidas ma siis saan teha? Kas ma lähen siis siit üles saagi või? Näeks ka ma midagi. Kuhu sa mind viid, kuule, Peri? Kas ma selle pealt saan ka kaevanda? Saangi. Oh, mis siis viga, kuule. Siis on ju väga hea. Nii, mis number mul oli siis? 7, jah? Seda ma ei teanud, et ma saan niimoodi kaevada. Näe, jälle õpid mängu suur. Saad kaevada samal ajal, kui oled nööri peal. Näe, süda ongi! Holy! Jee, süda! See annab sulle 20 elu juurde. Aga see ei ole midagi, et saad südame, et see on ikka väga suur asi, jah. Sest et süda on, jah, annab sulle elu juurde ja siin seda elu juurde saada ei ole üldse kerge. Iga 20 elu on, noh, vähemalt kulla hinnaga, ütleme nii. No, kus see süda on, see seeri läks ise minema, siis ma ei näe, jah. Siin see oli igast ajas. Seal, nägin. Ja lõhunud kõik ära siin enda juures. Me saame siia hüpata, kurve spetsialist. Saime kätte. Näe, süda on seal. Okei, life crystal. Näe, siin on veel mingisugust materjali. Silver oor, oi kõja. Traveling merchant has arrived. Oo, mingi merchant, vaad siuksed need kaupmehed vahepeal jõuavad sinu juurde koju või kus mõtlen. Selle vee siit minema. Nüüd võtad selle südame. Paned selle näiteks siia nulli alla ja siis vajutu nulli. Ja vajutu enda peale. Oba, 20 elu juures näeb kokku. 180 elu juures, vaad, see on vaja.
ja kus meil see sinine potion on siin? Selle saab koju transportida ennast hästi kiiresti. Nii, okei, okay, aga meie mõte oli ikkagi minna sügavale, mitte tulla üles. Ära võta neid torch ära, ole hea. No. See näe pärast mitte muffigi. Pressime siit edasi, ma arvan. Vedasi ja pärast alla. Mina tavast vaatan siukseid videoid, mis on hästi pikad nemad. Vaatan ühe otsaga mängin või vaatan mingit Facebookis ringi ja siis teises monitoris või teises aknas või kuidas sul on parasjaga. Siis käib mingi video ja siis vaatan. No, päris kaugel oleme tulnud juba omaga. Siia ma ei viitsiks küll tagasi tulla. Hakata otsast peale asja kaevama. Mis siin on? Kas meil on kuskil glowing stick? Siis see on seal. Kas see on ründaja või mitte ründaja? Mingi elukas küll, aga pole jäägi näinud sellest enne. Selles mõttes mulle meeldib see mäng, et siin kogu aeg avastama. Muudku kaevad ennast sügamale ja muudku jälle mingi uus asi on, mida pole näinud. Ärme kohe läbi kaeva. Siin oli keegi, kus see glowing stick on meil. Aha, näe. Ja punane pallikene. Nüüd tule. Ai. No, hüppa nüüd uuesti. Oh, peaaegu on surnud. No veel, paar korda tule veel. No. Jump. Davai. Veel. Üks korda veel. Ah, mis siis siin jamada sinuga? Mida sa siis nüüd tõksutad? Ma järgmine. Kuule, kuhu sa pressid nüüd? Järgmine tuleb ülevalt, näed. Kaks tükki või. Me ehitame endale siia kähku selle ette, et nad ei saa tulla. Siin on meil selle kõrvalt siin. Come on, tule nüüd ühe veel. Ei pole asi. Mis on pole 9? Kes meid seal on võtta veid? Siin peaks teile oma teadmistrikki. Siia peaks siis ka meil teha pommi vaata. Sinna alla on joo. Äkki see lõhub ära sealt midagi. Viise kaevama, noh. Raiska on mõned pommid vahel. Saame kiiremini. Päris ägedalt läheb enne. On ühe pagu veel. Siin on veel vett. Seal on rohe, näe, kas seal ongi see? Saaks selle nüüd selle augu nagu ära. Päris palju pomme raiskab, aga noh, või. Täitsa kulme nii sügavale, ikka ei taha ära minna. Kas see on lõpuks seda või koht, kuhu ma tahan minna? Või?
tahan sealt džungli üles leida, saad aru. Seda ei ole nagu üldse lihtne leida, nagu ma ei kujuta ette kaugel seal. Ja kõik kaardid, mida sa teed, kõik on nagu erilised, erinevad, et ei ole niimoodi, et ühesugused on. Hoho, mis siit on head stuffi saada. No nii, siit nad läbi enam ei pressi, nii väga hea. Ikka saime oma tõrgud ära lõhutud, no on elu, no. Ma püüan ta panna siia kuubi, siia peale. Okei. Okay. Tundub, et siin on mingisugune... Siin on mingisugune see. Hauk näe seal alle. Saaks nüüd selle ka. Läbi siit. Pomm võimul 8. 4 pommi on ainult veel või? Näe, juba tuligi sealt üle, et näed, täitsa tainad, no mutku pressi vajaga. Oh, kui just jookseb ära. Arvan, ma saan siit üle minna. Ma olen niimoodi teen hoopiski. Olen siit niimoodi selle teendal on ju. Näed! Departed. No see oleks siis nagu mine enam sõnagu või kuidas see on. Nad kui hea, et ma ehitsin selle siia. See oleks selle tahtnud meile kohe tulla siin uut ja vana tegema. Ja vaikselt pressib seal oma ette. Nii. Sellises maas ma pole veel enne veend. Aha, näe vaata. Ja juba ongi meil mingi spetsialist on siin ees. On ja. Kas tahab tulla? No tule, tule. Julgelt. Granaate on väga põhjus granaate, mis granaate ei. Aa, granaat on kordades nagu nõrgem kui pomm, vaata. Kuskime sinna glowing sticki, siis me näeme, mis seal toimub. Kas ma mõtlen, mis ma peaks tegema? Näe, seal all on mingi kivi, näed, helendab on ju. Siia peaks panema mõned... Need punane vesi või? Mis seal on mingi asi? Kui me nüüd siia alla lähme, siis me peame olema väga ettevaatlikud. Mis me peame tegema või? Mis üks asja tegema või? Paneme siia. No kuule, ehita nüüd kuule, haloo. Siit läbi ei saaks. Siia ka panema. Nii. Nüüd. Need on kaks vett kokku. No olen proovima alla vähemalt. Aga muidu me teada ei saa ju. Sasi siin oli. Platinum moor, või kui magu sasi. Surma saada. Mine, et mingi kui oksa taha, kui selle junni taha kiinne. Päris julm. Kõik need eest ära siit, pärast oleks me parem seda teha. Saaks selle vee nüüd sinna kõik sinna alla juhatada. Tahaks siit minema saada. Keeruline värk. No. Mine. Piskime ühe glowing sticki ka siia. On parem näha. Okei, siit saab juba alla poole. Päris crazy. Kas on nende potionit ei ole, mis meil vee all aitab paremi liikuda? Movement speed. Igast asja on meil, aga senist asja meil ei ole. Hea küll. Läme siis.
kaevame seda siin suuremaks, et saaks vee minema lastud. Nii kaevame, et me ise saame võimalikult ruttu siit jälle ära, kui nüüd siis õhk otsa saab. Nii on päris keeruline. Nii. Juba mingid spetsialistid teie lähed seal. Anna kaevata, mitte muffi kaeva ei näe. Viskame siia seda floating sticki. Vesi, õhk. Noh, me nüüd jõuame siia alla. Järgmise korraga. Päris karm värk. Veealused kaevurid, no täielikult spetsialistid. No, saad läbi, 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 kogu. Oh jee, läbi, väga hea. Ikkagi ma üles veel korraks minema, muidu me jääme siit. Õhupuus. See oli praegu seiklus, ütleks niimoodi. Nii palju seda vett siin on, et siis jookseb ja otsa ei saa. Timelikud hääled tulevad sealt. Näe, seal on mingi tegelane. Oh, siin on. Silver Ori, jõhkralt. Seal on mingi tegelane, kellest me ei tea üldse midagi. Aga mängu koos olek varsti. Ei saagi rohkem väga teha. Siin tegema selle mängu koos olek ära. Siis ma saan jätkata, aga tead, mis siis on. Siin on kõik selle tee tagasi sõitma, kui tulema siit niimoodi. Päris korralik üritus. Seal on jah mingisugused tegelased. Okei, kuulge, aga ma pean praegu siis lõpetama, võtame potioni sisse. Brit, oleme kodus. Ja siis näeme juba varsti järgmises videos. Tšauka!